Hi, my name is Tong. I am from Sapa. I am working for a guide for bring all people going to see Hồ in Vietnam. So I am living in Sapa, one of the most famous and most beautiful. So in Sapa, we have many things to see. Like, you know, we have the Fansipan, the highest mountain in Vietnam and Indochina. Beside that, we have also some adventure games like grass bridge and paragliding and apple coaster and other places. Especially, we have somewhere else like in Ha Giang. The view is very gorgeous and majestic. Like in the middle of Vietnam, Đà Nẵng, Hội An, Huế, and other that we have more in the south and the north. Everywhere like Ninh Bình, Hạ Long, most famous. So wherever you guys want to go, you can contact to me. So this is my Facebook and this is my WhatsApp number. Okay, thank you. Ces li no na, ces uas peb yog tias nej leej twg ho los rau ntawm no es nej xav es kom peb sawv daws coj nej mus ua si lub no ces nej hu ncaj nraim rau kuv tus npawb xov tooj ntawm no lossis kuv tus fev ntawm no lossis tias kuv yuav muab es npawg Thoob tus fev ntawm no tso rau ntawm no thiab. Tsis tas li ntawd nej xav ib nrab phooj ywg no ces nej xav nej ntseeg siab rau kuv lawm ces nej xav kom es kuv nrhiav ib tug tib neeg ntseeg siab thiab es coj nej mus ua si ces nej thiaj li yuav tso siab thiab na yom. Ces nej hu rau kuv es peb yuav coj nej mus rau qhov txhia qhov chaw thiab. Tsis tas li ntawd wb yuav los mus sim txog es peb Hmoob txuj ci kev qoj nkauj nog ncas li no rau peb sawv daws tau mloog ces wb los qoj sim me ntsis rau nej sawv daws tau mloog. Ces wb nrhiav chaw zaum tso. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws, lub sij hawm no zoo siab uas tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab cua no thiab. Ntawm no kuv yog Neeb Vwm, ho no yog kuv tus npawg Thoob no xeem Muas nyob rau Sapa. Ces nws kuj tuaj kawm txog kev qoj xim xo no yom, nws kuj qoj tau zoo kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd nws yog ib tug tib neeg uas coj cov tib neeg txawv teb chaws ntoj ncig ua si rau hauv teb chaws Nyab Laj no rau Sapa los mus rau Haj Ntxa mus rau qhov txhia qhov chaw, ces nws yeej coj ntau ntau xyoo los lawm ces nws kuj yog ib tug txhais lus keej kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd coj sawv daws ua ntu zus, tiam sis mas nws tsis tau nrov rau saum huab cua ces nej tsis tau paub txog na yom. Ces lub sij hawm no ces wb kuj yuav ua hauj lwm ua ke mus es yog tias kuv cov phooj ywg nej nyob rau sab ntuj twg, nej los rau Sapa lossis xav los ua si rau teb chaws Nyab Laj no es nej tsis paub kev mus lossis tias nej ho xav tau tej tus kwv tij Hmoob coj nej kev mus ua si kom yus Hmoob thiab Hmoob ces hais lus yooj yim dua thiab. Tsis tas li ntawd muaj dab tsi no los sawv daws ho sib pab tau no yom. Ces lub sij hawm no thov caw nws qhia txog me ntsis nws lub npe rau nej thiab. Tsis tas li ntawd nws ho hais ob peb lo lus Askiv rau nej sawv daws tau mloog thiab. Nws kuj yog ib tug keej hais lus txawv teb chaws thiab yom. Ces nyob zoo na, nyob zoo, hi, kuv yog Thoob, kuv nyob Sapa tuaj. Zoo siab ntau heev uas qhov uas tau paub npawg Neeb Vwm thiab tuaj kawm ntawm nws na. Uas zoo li npawg Neeb hais yom, kuv nyob Sapa tiam sis kuv ua hauj lwm raws li txhais lus rau cov tib neeg mus ncig teb chaws thiab kuv coj sawv daws kev mus saib ntawm peb Nyab Laj teb chaws yom. Peb teb chaws Nyab Laj kuj muaj ntau ntau qhov uas zoo nkauj zoo saib mus tsham kwv tsham tij. Ces uas yog nej leej twg tuaj txog Sapa no ces kuj hais rau kuv, kuv lossis yog tuaj txog Nyab Laj teb kuv yeej pab tau txoj kev uas mus saib teb saib chaw thiab. Tsis tas li kuv kuj vam thiab cia siab tias tom ntej no kuv yuav kuj ua tau Hmoob li tej txoj niag txuj ci, xws li yog tshuab raj thiab qoj xim xaus rau nej sawv daws tau mloog thiab yom, thiab kuv tus kheej thiab. Tam sim no ces kuv hais ob peb lo lus Meskas na. Kuv yog neeg Hmoob nyob Nyab Laj ces kuv kuj hais lus Nyab Laj, tiam sis dua li kuv kuj hais tau lus Meskas thiab. Ces yog nej leej twg nyob txawv teb chaws tuaj es siv lus Meskas mus siv lus Hmoob ces kuv kuj txhais tau yom. Ces no kuv hais ob peb lo lus Meskas hais txog kuv tus kheej thiab qhov uas ntawm peb Sapa muaj dab tsi yom. Ces